Kardom, APHLC asong keja atum lapen arat atum aphansi neli pini nangtum pen kachingki chethanji ninghang alam chethan-ik nang. Nelitum labangso chatai along ilitum asong abang atum aphan chingki kechethan ther dingpiklo. Lasi pini nanglitum pen chingkiji alam abang ke lahenlo. Neli ning arongpiklang non puta lapen ning thepiklang non puta, APHLC keja abangphu Sixth Schedule Master J I Kathar sir aphan pini arni ta nangli ning kengget lapen nangning thirklonglang saputa ning kechepe-oi ave. Ning kechepe-oiji kali, non abang ke nangli kethan alam apot dak toma ning kerung phom pham dai selu kevangji atum rik rok tok taklo. Anke non kevangji la MLA election ta nelitum a-MLA aphan chepahaiji aphan ke itum ke pini pen ta keklemlo. APHLC kepahaiji aphan rong atok ano ta kelutlo. La nelitum Duar Bagori pen ta lake APHLC a-MLA kepahaidunji aphan abang ke ekdom honam peda nelitum ke sangselo. Sangselo, keklem kedamlo. Lasi la kadokave atum ta kachepahai aphan bor-i thulo nang. Angrup un-elo mati di, achak ta un-elo, denglim dolang. So denglim ke hadi, rat, papakrak nangpulo ke, ekdom pa-un-e nangpulo ke. Lasi kadokave APHLC arat atum, neli ke ning arongpik lapen ning chethepiklang. Hai vekji non thu abang ke, haiji abang ke compulsory ekdom 100% neli ning thepik hanya ho. Lasi chepeduk nang alang ilitum abang ke chepeduk nangjilang. Athe ke chepeduk alongsi itum abang ke hukpo. Aphrang duk lote aphi hukpo. Labangso ahuk ke kedamtang a-political akehai atum ason kali. Non kevangji APHLC a-political pu alam ave itum ke. Itum ke political pu ta non abang ke manghu meme. Athe ke manghu meme pulote non abang ke ichet te ichet riraji. Lapen nelitum asong atum ke peloma party ok kecho a-party kali. Horejun a-party kali. APHLC ke council along lapen ha central pen nangkele ahormu an rong chetanglap nangji pu party. Labangso kemang Sixth Schedule pu alam kachini pen ansi areng methursai. Laso areng me kathursai apot ale doji ma ave. Kamatha ta areng methursai. Ako mo kelong thuji ta areng methursaipo. Kai longle ahormu si ilitum kelongpo mati di. Kai ning kangsam ave ahormu si itum ning sampo mati di. Lasi cherap chetolo nang kadokave APHLC arat atum an, so-arlo sopinso lapen kadokave atum an seta haihele putangte Karbi Anglong ke kachipusi Sixth Schedule lo. Ilitum tribal arat ke Sixth Schedule henlo. Labangso Sixth Schedule pu athe ke kave ason dopiklo non. Sixth Schedule kalilo, langdam pulo tangte mo ke thangta avedetpo, itum tribal pu chipudun nakpo, tribal pu chipudun longverji le putangte. Ahoklo, APHLC atum ta culture pen changlok, ilitum a-council along pen kacherap kacheto ahormu anta isonat ta kapangbobedetji aphan abangsi nelitum ke kemanglo. Laso kemang along dodunde le putangte non kedobom a-BJP sorkar along jongsi cheripdun ninglang putangte labang ke non langdam ingon. Kopisi ning kangsam kedolo, ning kangsam atum ke hala ke leader atum along pen tangka hiki si sa chodun long atum ansi BJP mesen pucholo. Bonta halatum ta ning arlo ke heno chini hatu, poisa ajoine cholo. Lapusi itum ke ning theklong pen dolo nang, hailepo, APHLC haivekji. Ako ilitum abang ke emethang ajakong pen pinak, bang nangthan nangpare ajakong leader apot thirthipji. Lasi nangchetongte ta dingpiklo don atum, nangchingki ke ta dingpiklo. J I Kathar aphan non itip vote jok thulang neli ke. Kola non MLA jok thulipo pu. Ako mo MDC. Dak netum Duarbagori ta MAC Mondor Sing Ingti aphan pahai vek kalang neli ke. Me non he non. Pahai vek kalang. He, netum pahai. Mondor Sing aphan pahai vek kalang. Chu aphrangsi abang ke, pemang ke tong kabuji dam un-edet apot non ke buji lap lo ke Duarbagori pen hai-et lo ke. MAC aphan non dut ke bai netum dut ke ho jo. Seta non next abang hadi non kevang thuji abang ke. Mane meeting na dam nangnelo, thang na dam nangnelo, masi APHLC si ekdom hai tan lipo ke jo. He, non MLA, dolang, MLA aphan non kepahai aphan si non ke. Pini pen masi, mane APHLC alam kethan pangcheng do, Sixth Schedule alam, netum ta kethanlo. J I Kathar le kethan thek kalo non ke Sixth Schedule alam ke. J I Kathar master pulo, master aphan ri pin ta Sixth Schedule alam nangthanpo ho don atu. Hey, dei, Sixth Schedule alam thanpo. Athe master dolang, master along pen tu charli pen lo, Sixth Schedule alam ke. Dei, Sixth Schedule. Sixth Schedule alam ning chibi pen. Sixth Schedule alam chini peme, ning chibi peme lo le pute. Neli methang ta kereng lo, khei ta kereng lo, longri ta virve lo. Yo, lapuson alam. Lasi, non kevangji MLA election ahut ke MLA bang ko-an doma APHLC pen kethurdun inut ta rem un-edetji. Hai vekji. Pen hai pupusi, neli kening theklong pen, kardom ta chipi tan lo. Kardom, APHLC rat, don, ode ho ning kangsam kardom.